Mae hanes deddfu Cymru ei hun yn mynd yn ôl y tu hwnt i ddyddiau Hywel Dda, sef brenin ar Gymru yn y 10fed ganrif, a drefnodd gyfreithiau Cymru. Daith Cymru o dan reolaeth Lloegr ym 1282, ac yn ddiweddarach daeth yn aelod o'r Deyrnas Unedig. Yn fwy diweddar, cynhaliwyd pleidleisiau cyhoeddus a elwir yn referendwm i benderfynu a ddylid gwneud penderfyniadau ynghylch materion penodol ar gyfer Cymru yng Nghymru, sef proses a elwir yn ddatganoli. Pleidleisiodd Cymru dros ie ym 1997 ac ym 1999 daeth Cynulliad Cenedlaethol Cymru i fodolaeth. Bryd hynny, pwerau cyfyngedig iawn i wneud deddfau oedd gan y Cynulliad, ond mewn referendwm arall yn 2011, pleidleisiodd pobl Cymru dros gael rhagor o bwerau deddfu. Ar y 6 o Fai 2020, daeth cyfraith i rym a newidiodd enw Cynulliad Cenedlaethol Cymru i Senedd Cymru, a elwir yn gyffredin y Senedd, i adlewyrchu sut mae ei rôl wedi tyfu. Nawr gall y Senedd gytuno'r drethu yng Nghymru, gwneud deddfau ar lawer o bethau sy'n effeithio ar ein bywydau bob dydd, fel ysbytau, ysgolion, trafnidiaeth, ffermio a'r ymgylchedd. Yn sgil y gyfraith hon, cafodd yr oedran pleidleisio ar gyfer etholiad y Senedd hefyd ei ostwm i 16 mlwydd oed. Ystyr hyn yw bod gan pobl ifanc 16 ac 17 oed lais i fynegu pwy sy'n ei cynrychioli. Ym mis Mehefin 2024, pasiwyd cyfraith newydd sy'n arwain at newidiadau mawr i'r Senedd. Mae'r newidiadau'n cynnwys system pleidleisio newydd i ethol 96 o aelodau yn lle'r 60 ar hyn o bryd, a fydd yn cynrychioli 16 o etholaethau yng Nghymru. Mae'r gyfraith hefyd yn golygu bod rhaid i unrhyw un sy'n sefyll fel ymgeisydd mewn etholiad y Senedd fyw yng Nghymru, a chaiff yr etholiad ei gynnal bob 4 blynedd. Cyflwynwyd y gyfraith hon oherwydd bod cyfrifoldebau'r Senedd wedi cynyddu'n fawr ers iddi gael ei chreu ym 1999. Mae bellach yn gallu deddfu a phennu trethu yng Nghymru, ac felly gwneud penderfyniadau sy'n effeithio ar fywyd pob un ohonom yng Nghymru. Bydd cael ragor o aelodau yn gwella gallu'r Senedd i herio ac edrych ar gynlluniau Llywodraeth Cymru a'i gwariant ar faterion pwysig fel ysbytau, addysg a thrafnidiaeth. Bydd hefyd yn gwella cynrychiolaeth eich ddi a'ch cymuned. Bydd cael 96 o aelodau yn arwain at fod y Senedd yn debycach i wledydd eraill o faint tebyg i Gymru, fel yr Alban sydd â 129 o aelodau, a Gogledd Iwerddon sydd â 90.